A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei saah? Hnamv daaih meih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau waac, meih hiuv mi'aqv fai gorngv meih duqv bungx nqoi mi'aqv? Aav dangh mbuo gorngv taux deix jauv. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac oc. Mbuo Mienh gorngv naaic, naaic se nyei youz aeqv, fai naaic se wuov hnoi yie buatc dauh mienh zoux aeqv nyei. Naaic se mbuo gorngv naaic, Janx-Kaeqv gorngv naaic oc. Naaic se nyei maa, naaic se nyei ga'naaiv wuov nyungc oc. Mv joux naaic se fih hnangv nyei oc. Ninh mbuo gorngv naaic, ninh mbuo yaac gorngv naaic. Aav dangh mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo aengx gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Oix zuqc goiv maiv hnamv nyei jauv, tov Ziouv Tin Mienh muoz-doic mbuo jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, tong fienx mbuox deix mbuo yietc zungv mienh muoz-doic orqc. Maaih deix maaih gorngv waac nyei ga'naaiv, hlo nyei fai faix nyei, dongh wuov mbuo haih bungx duqv Facebook nyei fai, fai haih bungx duqv YouTube nyei fai orqc. Ih zanc mbuo mienh nyei waac se mv zeiz daan yiem dienx taaih hnangv. Mbuo aengx yiem Facebook muangx duqv, mbuo yaac yiem YouTube muangx duqv nyei oc. Se gorngv mbuo haih lorz duqv buatc mienh nyei dienx taaih, lorz duqv buatc mbuo mienh gorngv waac nyei zaamc nor, mbuo ziouc haih lorz duqv buatc naaiv mbuo mienh nyei waac bungx nyei orqc. Hnangv naaic tov meih mbuo ganh mangc gaax, meih mbuo mbienc longc haaix nyungc za'eix muangx, mbuo gunv muangx orqc. Se gorngv mbuo muangx ndau wuov CUNG naaiv nziex maaih ziangh hoc ninh haih gan nziaaux daaih orqc, maaih ziangh hoc haih nqaengc, maaih ziangh hoc haih mv nqaengc. Mv baac se gorngv mbuo hnangv naaiv longc gorngv waac nyei ga'naaiv muangx nor, beiv hnangv ih hnoi cuotv, yie mv gaengh duqv kungx muangx nor, yie zorqv cuotv daaih, zorqv njiec daaih, siou jienv yie haaix zanc duqv kungx yie bungx muangx. Se gorngv mbuo longc gorngv waac nyei ga'naaiv muangx nor, ninh qiex njang nyei, ninh mv maaih nziaaux, mv maaih haaix nyungc ga'naaiv daaih torngv, fai zoux bun qiex aav dangh hlo faix fai aav dangh njotc njotc ninh se mv maaih orqc. Naaiv se gauh kungx muangx gauh njang deix. Mangc gaax meih mbuo maaih haaix nyungc dongh wuov gauh mbienc, mbuo gunv longc wuov nyungc muangx duqv nyei oc. Liuz nor mangc gaax mbuo gorngv taux meih hiuv mi'aqv fai? Gorngv Yesu bungx nqoi meih, meih ganh hiuv duqv meih ganh maaih haaix nyungc ndoh zuqc meih ganh nyei fai? Nyungc baav sic, nyungc baav mbuo sienx nyei jauv nzenc zuqc mbuo nyei maengc. Mbuo mienh hnamv nyei jauv se gauh longc jienv jiex dongh wuov mbuo zoux cuotv daaih nyei jauv. Nyungc-nyungc mbuo zoux mbuo gorngv naaic yiem mbuo nyei hnyouv cuotv daaih aqv. Hnangv naaic, Ging-Sou se daaih gorngv, se gorngv mbuo nyei hnyouv dapv buangv haaix nyungc nor, mbuo ziouc gorngv cuotv wuov nyungc. Liuz Yesu gorngv taux beiv hnangv ndiangx nor niaa, haaix nyungc ndiangx cuotv haaix nyungc biouv. Kuv ndiangx mv haih cuotv biouv-laengc. Se gorngv ndiangx-laengc yaac mv haih cuotv kuv biouv. Bun cing gorngv mbuo mienh hnyouv hnamv haaix nyungc, mbuo ziouc gorngv cuotv wuov nyungc, liuz mbuo aengx zoux wuov nyungc sic. Maaih deix mienh yaac kungx hnamv gorngv, yie m'daaih gorngv waac zaqc nyei mienh. Yie mv haih gorngv waac gaa, mv haih wuonc mienh. Liuz nor, sueih binc aqv. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv nor, mbuo ziang naaic benx ndau wuov gorngv waac naaic mv gunv mienh. Mienh muangx liuz maiv oix, mbuo yaac mv gunv, mbuo kungx gorngv yie daaih dongh nyungc mienh. Mbuo zuqc mv nyungc nyei hnamv nyei jauv ndoh jienv mbuo. Maaih deix mienh haaix jangx zoux bun mbuo a'hneiv nyei, mv baac maaih deix mienh ca'bouc zoux zuqc zoux bun mbuo mun nyei. Naaiv nor mbuo kungx hnamv gorngv, m'dauh mienh daaih yietc liuz yietc seix hnangv nor, zoux sic mv taaih yie, mv mangc yie. Liuz zoux bun mbuo zorqv mienh nyei dorngx nanv jienv, ndoh jienv mbuo ganh. Liuz haaix zanc mbuo haiz guangc bun mienh fai la'kuqv nor, mbuo haiz haaix jangx benx ga'naaiv hngongx, haaix jangx mbuo naaic hngongx haic, laengz nyiemc suei, mbuo ziouc nanv jienv, naaiv ziouc zorqv nipc win nyei jauv ndoh jienv mbuo. Maaih deix gorngv, yie m'daaih mv haih lorqc, yie daaih mv haih baaux nzung, yie daaih mv haih doqc sou, yie m'daaih mv haih gorngv. Mv joux waac naaiv zorqv mbuo hnangv limc nor ndoh jienv aqv. Haaix jangx mbuo laengz liuz, mbuo ziouc ei jienv naaic zoux. Beiv hnangv orqc, maaih deix mienh faix nyei ziangh hoc, da'faanh ninh buatc ninh nyei die mborqv ninh nyei maa, ninh gamh nziex, ninh yaac youx, ninh hnamv gorngv, yie hlo daaih nqa'haav hingv nor, mv gunv hnangv deix nor baac yie mv bun jangc dorn gunv yie. Yie mv bun jangc dorn zoux ciouv bun yie, yie oix zuqc gunv ninh mbuo, yie oix zuqc zoux gauh hlo ninh mbuo. Liuz nor, mv joux waac zorqv ndoh jienv, zorqv meih ndoh jienv nor, meih zinh naaic hnangv meih laengz nyei waac zoux nor nyuoqc. Mbuo gorngv nyei waac naaic nzunc baav benx laengz ngaengc waac. Mbuo ganh caux mbuo ganh laengz ziangx ngaengc waac, liuz ninh zinh naaic benx yietc diuh limc ndoh jienv mbuo. Maaih deix gorngv, nqa'haav hingv yie hlo daaih, yie maiv oix hnangv nor zoux, meih ziouc za'gengh mv zoux mi'aqv. Fai maaih deix gorngv, yie hlo daaih yie oix hnangv nor zoux, nor hlo daaih meih ziouc oix hnangv wuov nor zoux. Weic zuqc naaiv se benx ndoh mbuo nyei waac, zorqv waac ndoh jienv mbuo ganh. Yie m'daaih, maaih deix mienh funx, yie m'daaih hnangv nor, yie m'daaih zuqc buoz njormh gaux. Mv buoz njormh gaux yie haih butv baengc. Mv buoz njormh gaux yie mv haih jiez sin. Yie m'daaih zuqc buoz njormh aanx. Se gorngv haih buoz njormh aanx aqv, aav dangh naaiv yie mbai mi'aqv, aav dangh naaiv yie maiv longh mi'aqv, aav dangh yie benx nyungc baengc mi'aqv. Maiv zuqc gamh nziex. Mienh hnangv haaix nor gorngv mbuo, liuz yie mv oix goiv yienc, yie ziouc gengh yietc liuz mv goiv yienc aqv. Haaix zanc gorngv yie daaih hnangv nor, m'dauh daaih hnangv nor, mv nyungc leiz daaih zuqc hnangv nor, liuz nor mv deix jauv ndoh jienv meih, meih zinh naaic maiv doic. Maaih deix mienh faix nyei ziangh hoc mbuo dingc ziangx funx ziangx yiem mbuo nyei hnyouv mbuo mv duqv gorngv cuotv. Mv baac mbuo funx ziangx mi'aqv gorngv hlo daaih mbuo oix hnangv haaix nor, mbuo ziouc hnangv wuov nor zoux mi'aqv. Naaiv se mbuo ganh nyei waac ndoh zuqc mbuo ganh. Ging-Sou gorngv, Wuov nyungc hnangv haaix nor zoux? Mbuo maiv zeiz yiem leiz-latc ga'ndiev, se yiem Tin-Hungh nyei en ga'ndiev. Hnangv naaic, sueih mbuo baamz zuiz fai? Zungv maiv zeiz. Meih mbuo maiv hiuv duqv fai? Se gorngv mbuo fungx ganh zoux haaix dauh nyei nouh, muangx wuov dauh nyei waac, meih mbuo ziouc zoux dongh meih mbuo muangx wuov dauh nyei nouh. Hnangv naaic, meih mbuo zoux zuiz nyei nouh ziouc oix zuqc daic. Mv baac se gorngv muangx Tin-Hungh nyei waac ziouc caux ninh horpc hnyouv, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc wuov nyungc wuov. Mbuo mienh da'maaih i nyungc hnangv. Yie haaix zanc gorngv jauv yaac maaih i diuh, dorngx yaac maaih i norm dorngx. Zien Ziouv maaih nduqc dauh hnangv, mv baac ninh zoux duqv i norm dorngx daaih bun mbuo. Hnangv nor nor, da'faanh mbuo mv duqv bungx nqoi, mbuo daaih zuqc ndoh jienv. Se gorngv mbuo ndoh jienv, mbuo daaih mv duqv bungx nqoi. Daaih dongh naaiv i nyungc jauv naaiv hnangv. Hnangv nor nor meih se benx duqv bungx nqoi nyei mienh daaih. Ziex nzunc mbuo duqv bungx nqoi, mv baac mbuo mv hiuv gorngv mbuo duqv bungx nqoi, mbuo gaav laaic zoux mbuo daaih oix zuqc ndoh jienv nyei. Mbuo daaih zuqc hnangv nor yietc liuz mbuoqc, oix zuqc yietc liuz hnangv nor zoux. Hnangv loz nor, ziouc mv zuqc tiuv, mv zuqc goiv yienc. Maaih deix mienh zorqv zoux nyei sic dingc ziangx mienh nyei maengc, mbuo ganh yaac oix zorqv daaih dingc jienv mbuo ganh nyei maengc. Loz-hnoi nyei mienh, jienh maaih gouv maaih waac haeqv mbuo, jienh zorqv faix nyei sic zoux benx hlo nyei sic. Bangc fu'jueiv faix nyei dengh dengh hoqc hiuv, mv gaengh hiuv haaix nyungc camv nyei ziangh hoc, mbuo zorqv ziex nyungc leiz ndoh jienv haeqv jienv fu'jueiv, bun fu'jueiv maiv doic zoux nyungc wuov. Nyei maiv doic, za'gengh haih haeqv duqv zuqc nyei fai? Fai hnangv deix nor zoux se daaih haih noic duqv ndutv daaih? Maaih haaix nyungc leiz orqc? Aav dangh mbuo muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Njoux Ziouv Yesu, ninh ganh laengz diex hmuangx weic maanc mienh, zuqc baamh mienh zorqv dingc ziepc nzaangc jaax, zuqc mienh baav baav zoux doz bun ninh, baamh mienh nyei hnyouv za'gengh waaic haic. Njoux Ziouv Yesu, ninh maiv zoux dorngc haaix nyungc waaic sic, mv baac ninh sueih baamh mienh hnoi ninh ndongc haaix nyei siemv ninh zungv laengz diex ndaamv mbuo zuangx mienh nyei zuiz zuqc daic. Mienh zoux dorh ninh gengh maiv korv-lienh, bieqc kouv taux daic ninh yaac maiv gorngv. Dorh mengh tiuv mienh naaiv zoux Ziouv horpc hnyouv, Njoux Ziouv ninh ganh hnangv naaiv jiez gorn zoux zingh ginx bun mienh zieqv duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv Yesu. Ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hatc maaz. Kungx Ziouv nduqc dauh tengx mbuo tuix zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz mienh. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux meih hiuv mi'aqv fai gorngv Yesu bungx nqoi meih? Maaih deix mienh ndaam mengh gorngv sienx Ziouv da'lauh. Maaih deix mienh Yesu bungx nqoi ninh mbuo mi'aqv, mv baac ninh mbuo ganh mv hiuv gorngv ninh mbuo se zuqc bungx nqoi. Caux se oix zuqc nyiemc suei zoux jienv mbuo ganh nyei nouh gauv, zoux jienv mienh nyei nouh gauv caux zoux jienv zuiz nyei nouh gauv. Ih zanc maaih ziex nyungc nouh gauv mbuo haih benx nyei. Maaih deix mbuo mangc Janx, mbuo coqv mbuo gorngv waac nyei ga'naaiv, coqv taux ndaamv muonz jiex yaac mv haih dingh. Naaiv mbuo zoux ninh nyei nouh gauv. Maaih deix mienh zoux ga'naaiv nyanc nyei nouh gauv, kungx hnamv taux nyanc nyei jauv. Haaix zanc mv duqv nyanc nor, mbuo nyei hnyouv kouv aqv. Oix zuqc duqv nyanc, naaiv se benx hnangv inv nor. Hnangv mbuo mienh gorngv, buov in, hopv diuv, ndouv zinh, ninh maaih inv zeiz nyei saah? Mv duqv zoux meih mv haih yiem. Maaih deix mienh hopv gau diuv, butv diuh nzioux daaih nyanc nyanc nyei, gengh oix zuqc hopv jienv diuv, mv hopv nor mv haih yiem aqv, mv haih zoux gong aqv, buoz-zaux zinx nzengc. Naaiv se ninh mbuo benx mv nyungc ga'naaiv nyei nouh, ninh mbuo mv gaengh duqv bungx nqoi. Mv baac dongh mbuo mienh zuqc ndoh nyei, kouv nyei oc, jiex daaih mbuo gorngv taux maaih ziex nyungc, mv kuv nyanc, mv kuv zoux, mv kuv muoqv. Naaiv mbuo mienh gorngv nyei gouv. Liuz maaih deix ninh mbuo gorngv taux siang-mbuangz naaic, dongh mbuo mbenc hnaangx wuov hnoi, mv kuv nyiemv. Nyiemv naaic dangh benx nzauh nyei hnoi, liuz nyiemv liuz nqa'haav hingv zoux mienh seix aqc duqv zoux. Mv yaauc, nyiemv naaic se benx jiez gorn mv yaauc nyei sic, mv kuv nyiemv. Ga'laaic mv kuv nyiemv, maiv kuv jatv, jatv yaac gorngv jatv mv duqv, nyaah cuotv yaac mv duqv. Se gorngv mbuo yietv njiec nyaah cuotv daaih nor, ninh gorngv dangh fuqv gan mbuo nyei nyaah qangx cuotv nzengc mi'aqv. Mangc gaax mbuo mienh gorngv nyei waac, jatv yaac mv duqv, nyiemv yaac mv duqv. Oix cuotv jauv mingh gorngv sieqv ndaamv-jauv yaac buangh ga'naaiv dangv duqv. Se gorngv mbuo cuotv jauv mingh, maaih haaix nyungc ga'naaiv daaih gong-gaangc laanh zuqc mbuo nyei jauv, mbuo gorngv mbuo nyei jauv mv njang. Mv gunv naang daamx fai jiex jauv fai, mv gunv ndiangx nauv daaih daapv zuqc jauv fai, fai mbuo yietv cuotv maaih haaix nyungc dongh waac ndaamv-jauv dingh zuqc mbuo yangh wuov diuh jauv nor, mbuo gorngv naaic jauv maiv njang. Naaiv mbuo zuqc mv deix ziangh hoc ndoh jienv mbuo. Maaih deix mbuo gorngv ndau waac zoux biauv mbuo yaac oix zuqc mangc hnoi, liuz longc haaix nyungc an haaix nyungc liuz zoux bun ninh wuonv. Se gorngv mv ei hnoi nor, zoux daaih ziouc mv yaauc, benx gamh nziex nyei sic, mv duqv fuqv, mbuo yaac zuqc ei jienv zoux. Maaih deix mienh i hmuangv ninh mbuo gorngv mv kuv heuc mbuox. Heuc mbuox liuz zoux mv jiex mienh, mv haih butv zoih. Mv baac yie buatc ziex dorh mienh heuc mbuox mv baac zoux duqv nyanc nyei. Naaiv benx loz-leiz. Ziex dauh mienh ndaam mengh sienx liuz mv baac loz-leiz corc ndoh jienv ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix nyei, mingh koi wuic nyei, mv baac nzuonx taux biauv daaih, oix zoux haaix nyungc yaac maiv doic zoux. Jauv se aengx njiemc njiemc mbuox mbuo fu'jueiv, mbuo mv zuangv mienh, mbuo mv deix mienh mv kuv zoux nyungc, kuv zoux nyungc, zoux nyungc mv duqv, zoux nyungc mv duqv. Se bouc haaix ndau mun deix mbuo gorngv naaiv baamz, gamh nziex baamz daaih ndoh jienv mbuo. Maaih deix mienh laaix baamz nyei jauv caeqv ziex norm lamz, caeqv ziex norm jaav-zeix, baeng cuotv ziex nyungc ga'naaiv nyei. Naaiv loz sienx fim ndoh jienv meih. Maaih deix mienh haaix ndau mun deix mv fungc deix, mbuo daaih gorngv taux mbuo nyei loz-jauv mi'aqv. Se gorngv loz-jauv loz-leiz ndoh jienv meih hnangv nor, meih daaih dorngx mv gaengh sienx nyei mienh. Se gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv nyei mienh, Yesu ninh zoux nyei nyungc-nyungc gong ninh bungx nqoi mbuo mi'aqv. Mienh muoz-doic, yiem Ging-Sou gorngv taux maaih dauh dorn nor, Yesu caux ninh mbuo zuoqc nyei, Yesu hnamv haic ninh mbuo, ninh mbuo maaih buo muoz. Mv dauh dorn ninh maaih i dauh dorc, ninh naaiv benx nauz, benx nqa'haav laai faix jiex wuov dauh. Dongh ninh mv longx kouv nyei ziangh hoc, maaih mienh bun waac mingh mbuox Yesu gorngv, dongh meih hnamv wuov dauh dorc ih zanc butv baengc mi'aqv loh. Mv baac Yesu mv gaengh mingh. Yesu zuov jienv, zuov hnoi aengx zuov hnoi, nqa'haav zuov taux buo biei hnoi, mv dauh dorn daic njiec ndau, ninh yaac mv gaengh taux. Zuov taux mv dauh dorn ninh dorh mingh biopv jouv haav, zouv duqv biei hnoi aqv, daaix zueiz aqv, huv nor ninh ziouc mingh. Mingh taux wuov mingh, haaix dauh yaac gorngv mbuox ninh, ninh nyei dorc mbuo i dauh dorc zungv fih hnangv nyei dongh joux waac gorngv, Ziouv aac, se gorngv meih yiem nor, yie nyei nauz mv daic. Mv Mv baac Yesu mv gorngv haaix nyungc waac camv, mv naaic haaix nyungc camv, kungx naaic gaax, Meih mbuo dorh ninh mingh an haaix? Dorh ninh mingh biopv haaix? Ninh nyei dorc gorngv, Ziouv aah! Biopv jienv duqv biei hnoi aqv, daaih zueiz haic aqv, mv benx aqv. Mv baac Yesu gorngv, Meih sienx hnangv, meih ziouc duqv buatc Tin-Hungh nyei domh njang-laangc. Yesu caux ninh mbuo mingh taux huaav zouv mingh. Liuz, heuc mienh waan nqoi la'bieiv gaengh, dongh mbaeqc zouv wuov norm la'bieiv gaengh. Yesu ziouc heuc mv dauh dorn, dauh dorn heuc Laa^saa^latv. Gorngv, Laa^saa^latv aah! Cuotv daaih maah! Daic mingh wuov dauh mienh ziouc cuotv daaih aqv. Ninh nyei buoz-zaux corc maaih ndie nzenc jienv, hmien yaac maaih ndie buang jienv. Loz-hnoi ninh mbuo Yiutai Mienh naaic se gorngv haaix dauh daic nor, ninh mbuo zorqv ndie nzenc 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 buang jienv ziangh sin nyei, nzenc jienv ziangh diuh nyei ndengc-zaqc nyei wuov nyungc wuov. Hnangv nor Yesu gorngv, Njongh tengx ninh jaiv nqoi bungx ninh maah! Njongh tengx ninh jaiv nqoi bungx ninh maah! Mbuo nyei maengc nzunc baav mbuo sienx mi'aqv. Mbuo mv mingh daaux nqaang mingh sipv mienv, mbuo yaac mv zoux loz-sic aqv. Mv baac mbuo nyei maengc corc zuqc nduov daic nyei qaqv beu jienv gunv jienv mbuo, nzenc jienv hnangv deix ndie nzenc jienv wuov dauh mienh nor. Ninh zuqc nzenc jienv ziangh diuh nyei ndengc-zaqc nyei, mv haih dongz. Cuotv zouv daaih mv baac mv haih dongz, mv haih zoux haaix nyungc, mv haih cau buoz cau zaux. Yesu zuqc mbuox mienh tengx jaiv nqoi yaac bungx nqoi ninh. Ninh se daaih haih zoux gong, haih yangh jauv, haih jiex mingh jiex daaih. Mienh muoz-doic, mbuo daan hiuv duqv fai daan duqv njoux mv gaux, mbuo nyei maengc mbuo mangc gaax maaih haaix nyungc loz-leiz. Maaih deix mienh gorngv, Zinh ndaangc mangc maengc nyei mienh daaih gorngv yie cuotv seix daaih hnangv jangx daaix zuqc m'jangc dorn nyei mou zeiv. Hnangv naaic nor, yie nyei maengc daaih zuqc hnangv nor yiem. Yie nyei maengc oix zuqc daaix mienh nyanc. Yie haaix jangx zuqc bangc mienh nyei fuqv hnangv. Hnangv naaic nor, yie daaih duqv mienh nyei ga'naaiv camv, yie yaac haaix jangx mv dorngc nor, weic zuqc yie nyei maengc daaih buangh daaih hnangv nor. Deix mienh gorngv, Yie mbuo nyei sieqv hlo zuqc hnangv nor, yie mbuo dorn-la'gauv zuqc hnangv wuov nor. Naaiv se loz-waac loz-leiz ndoh jienv meih. Oix zuqc bungx nqoi. Liuz Yesu ganh gorngv ninh bungx nqoi mbuo mi'aqv. Mbuo yiem loz-leiz nyei ziangh hoc, yiem hmuangx nyei ziangh hoc, ninh daaih taux daaih zorqv mbuo suiv mingh yiem hmuangx suiv bieqc njang, yiem nouh aqv suiv bieqc zoux ninh nyei naamh nyouz. Dongh mbuo loz-leiz ndoh jienv mbuo, dongh mbuo mv gaengh hiuv Ziouv nyei ziangh hoc, ninh za'gengh cuotv daaih hnangv nor zien nyei. Mv baac se gorngv meih benx Ziouv nyei mienh, mv deix yietc zungv ga'naaiv ndoh mv zuqc meih. Gorngv mv gunv meih sienx liuz meih buatc domh naang daaih kuing jienv meih nyei coux, mv baac mv benx nyungc, mv gamh nziex, weic zuqc Yesu bungx nqoi mbuo mi'aqv. Mv gunv meih mbeix buatc mbuo nyei nyaah nquaqv nzengc, pio nzengc, yietc norm mv nzengc, yaac mv zuqc gamh nziex. Mv gunv mbuo buatc nziaamv siqv nzengc, buangv nzengc, mv hiuv duqv haaix ndau nyei nziaamv, yaac mv zuqc gamh nziex. Mv gunv mbuo buatc mbuo jai-nyeiz ndauc jauv-mau, mbuo yaac mv zuqc gamh nziex. Gunv mbuo haiz mienh gorngv haaix nyungc, mbuo yaac mv zuqc gamh nziex. Ziex nyungc loz-leiz dongh waac gamh nziex nyei sic, Yesu tengx bungx nqoi mbuo mi'aqv. Yesu tengx jaiv dongh mbuo gamh nziex nyei dorngx. Mv baac yie gorngv meih hiuv mv hiuv, meih zuqc hiuv duqv gorngv meih sienx dauh Ziouv se mv zeiz la'guaih ndor gorqv nzaaux daaih nyei Ziouv. Mv zeiz dongh ndor mbuo zorqv ndiangx zuqc daaih nyei Ziouv. Yaac mv zeiz mbuo ganh ciouv nie, ciouv sai-ziou doz daaih nyei Ziouv. Yaac mv zeiz mbuo ganh buangh zuqc wuom yiemx yaac zuqc bienh ninh, buangh zuqc douz buov yaac zuqc bienh ninh cuotv biauv wuov dauh Ziouv. Mv dauh Ziouv se mv zeiz dongh dauh Ziouv. Ninh tengx meih jaiv nqoi mi'aqv. Ninh bungx nqoi meih mi'aqv. Meih ganh mv zuqc mingh loz-dorngx, mv zuqc muangx ndau waac Saadaan geh mienv nduov nyei waac. Mbuo hiuv nyei fai? Mbuo gorngv Saadaan geh mienv se benx hnangv sienh nor njunh jienv huing jienv mbuo mingh. Mv baac Yesu hingh jiex ninh mi'aqv. Ninh mbuo gorngv, sienh njunh jienv mv baac meih mv zuqc gamh nziex. Meih gunv zorqv sienh nyei nzuih baengx maeqv nqoi mangc gaax. Ninh nyei nyaah nauv nzengc mi'aqv. Yesu mborqv nauv nzengc. Hnangv ninh haih njunh hnangv, ninh haih ngaatc meih. Meih mv zuqc gamh nziex ninh. Da'faanh Yesu gorngv bungx nqoi za'gengh bungx nqoi mi'aqv. Mv zeiz gorngv bungx nqoi jaiv fong dien hnangv fai oix ndutv deix mv ndutv deix, mv zeiz. Se gorngv mbuo sienx haaix, mbuo zaangc haaix dauh Ziouv, nqaeqv mv ndutv baamz, nqaeqv mv ndutv dauh ga'naaiv nor, maiv lamh longc. Mv baac Yesu hingh jiex mi'aqv. Ninh gorngv, mv zeiz gorngv hingh dongh waac haeqv meih wuov dauh hnangv. Mv zeiz hingh loz-hnoi mbuo zaangc wuov dauh hnangv. Hingh yiem ndaamv-lungh nyei, yiem ga'ndiev ndau nyei, yiem norm-norm dorngx, norm-norm gorqv nyei nyungc-nyungc ninh hingh jiex nzengc mi'aqv. Hnangv naaic Yesu hingh jiex, meih sienx ninh nyei mienh, meih yaac caux jienv ninh hingh jiex mi'aqv. Mbuo benx hingh jiex mienh, mbuo mv zuqc gamh nziex mbuo win-wangv. Ninh nauc qiex mbui haeqv meih hnangv. Mv baac ninh nyei nyiuv, ninh nyei nyaah, Yesu mborqv nauv nzengc mi'aqv, japv guangc nzengc mi'aqv. Hnangv naaic meih maiv zuqc gamh nziex. Tov Ziouv tengx meih, bun meih maaih daamv nyei bungx hnyouv ninh orqc. Hnangv naaic baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Meih hiuv nyei fai? njiec daaih, yiem ziepc nzaangc jaax daaih weic mbuo zuiz. Haaix dauh sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, yaac maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc, duqv zuiz nzauh nzengc, benx Ziouv nyei mienh, buangh nzengc loz-maengc, zipv siang-ziangh maengc. Gorngv maiv maaih gaengh duqv sienx, oix zuqc goiv nyuoqc sienx. Njoux Ziouv ninh aengx daaih nzunc, zipv mbuo sienx ninh nyei mienh faaux mingh yiem tin-dorngh. Sienx liuz Yesu, oix zuqc buangh zuiz, maiv dungx bungx zuiz zoux meih nyei Ziouv, liepc dingc meih hnyouv gan Ziouv Yesu, meih ziouc haih duqv ninh nyei njang-laangc. Gorngv maiv maaih gaengh duqv sienx, oix zuqc goiv nyuoqc sienx. Njoux Ziouv ninh aengx daaih nzunc, zipv mbuo sienx ninh nyei mienh faaux mingh yiem tin-dorngh. Sienx liuz Yesu, oix zuqc buangh zuiz, maiv dungx bungx zuiz zoux meih nyei Ziouv, liepc dingc meih hnyouv gan Ziouv Yesu, meih ziouc haih duqv ninh nyei njang-laangc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.